Эрнере халӑх пурнӑҫне тимлекен тытӑмсем ытти чухнехинчен те ҫирӗпрех йӗркепе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсене хаяр вирусран сыхлас тӗллевпе ҫурт-йӗр службинче тӑрӑшакансем хушма санитари ӗҫӗ туса ирттереҫҫӗ. Калӑпӑр, Шупашкарта вӗсем чарӑну вырӑнӗсене, автоҫулсем ҫийӗнчи тата ҫӗр айӗнчи кӗперсемпе каҫӑсене хлор шӗвекӗпе тӗрлӗ микроб инфекцирен тасатаҫҫӗ. Ӗнерхи куна 37 остановка обработать туса и 3 подземный переход. Паянхи куна кӑнтӑрлаччен 7 подземный переход обработать турӑмӑр и пӗр ҫӑраллӑ остановкӑна яхӑн. Ҫул-йӗре пӑхса тӑракансем руль умӗнче ларакансене тивӗҫлӗ майсем туса парас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем кивӗ ҫул-йӗр паллисене ылмаштараҫҫӗ, ҫутӑпа сигнал паракан хатӗрсене тасатаҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ, йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗрлӗхри дежурнӑй диспетчер службинче тӑрӑшакансем те талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем хӗрӳ линипе шӑнкӑравласа тухакансен ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ, канаш-сӗнӳ параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫак уйрӑмра ӗҫлекенсем карантин тапхӑрӗнче ют регион ҫӗршывран килекенсем ҫинчен информаци пухса кирлӗ ҫӗре ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Соловьев, Игорь Зверев.